Thikuni ya gatatu ya mathako maya ma Thukuru ma Secondary kuria timu cito cia gicigo gia Central Province tuonete Tetu Boys nimarikite kwa magikio njathini wa ngucanio cia volleyball tukimurika umuthi nyarari cia Passenga aria riu marakorwo makiingira ngucanio ya muthia ya makundi tayari marikite kwigatira tigiti wa semi finals thutha wa kwandikithia uhotani kana utorania mithako-ini iri ya mbere kana ngucanio cia mbere igiri iria mathakite twakinyire regional finals tutihotie kufaulu tondu arutwo aingi itu mari form 1 by then. Still material exposure enough. Not this time round. At least nitugeretie kuma expose. Niko tugima support muno. For one, gako githikura marathakira, kama hemoro support makanyona, kama support na guthie ku practice na ja na kama encourage muno. Thukuru wa Tetu marakorirwo makiandikithia utorania wa ngucanio imwe tu magithaka na Shimoni ya Gicua-ini na seti 3-1 umuthi ngucanio yao ya muthia magithinikanio ni Lelmo ya Rift Valley na seti 3 gwa gibugu cia pointi 41-18 25 kwa 23 na 25 gwa 19. Njoro ici cia gicigo gia Central makiuga ona thengia matanya mao gukinya itaitano-ini cia East Africa ni guthinikana riu mari na mweke wa kwinora wega makiria mwena wa reception niguo gutigirira mwaka ukite matanya mao ni makinyanira. Game iria ciikuo ti ndito muno timu icio ingi although turare na mistakes tena athaki aria ndina oreti andu mokite nationals ringi no muthaki umwe uyu uhoro wa national so ikiugania hakwa ni mageretie ni reception ili tuletea shida wale wakitusavia sisi tulikuwa tunadunga ingine ni backward kiasi ilikuwa imekatika kiasi tu. Nacio nyarari cia Njabini Secondary kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni marikite kugata tigiti wa semi finals muthako-ini wa maguru wa nyarari takiritie meki 16. Mwaka uyu muthako wa maguru imonete takiritie meki 19 ikwandikithia motani mweru kurumirira ateteri ake Kameme High School wikio ikereka-ini ria regionals kuria riu nditimuna na nene thiini wa semi finals ari gatagati ga St. na Ebwari oro undu umwe na Olbolsat aria mwaka muthiru marikirie mari akeri magitungana na Dagoreti kuma Nairobi na aria matari marahotwo ngucanio nemwe gukinyiria riu.